Helo boys, croeso i Llewod. Dyn ni wedi cyrraedd Melbourne erbyn hyn a dyn ni newydd o'r Llewod yn curo cenhedloedd Pasifika. Sian, wnaethon nhw ennill heno, ond oedd yn agos. Wel, ennill yn pwysig, tîm fel cenhedloedd Pasifika, so ti'n gwybod lot amdano nhw. Mae nhw'n tîm sydd wedi casglu y gilydd i wario gêm hyn. Llawn superstars, ond sy'n lot o analyse sy'n gallu gwneud. A maen nhw'n tîm hefyd a chwaraewr sy'n byth yn rhoi lan a wel ti'n reit i diwedd heddi. Ie, mae fe'n anodd hefyd, dyw e chwarae gêm canol wythnos fan hyn cyn gêm prawf. Byddwn ni'n meddwl, fi'n cofio ti nôl yn 2013 fan hyn Awstralia yn cael dalw mewn i'r garfan. A pwy'n Brumbies, wyraies ti'n erbyn? Ie. Pa mor anodd yw ei chwaraewyr chwarae yn y gêm hyn rhwng gêm y prawf? Mae'n anodd, collen ni gêm na, ond na, mae'n anodd achos mae chwaraewyr yn dal yn edrych mlaen i'r ail prawf, y boys ar y fainc hefyd, heddi hefyd, oedd yn ar y fainc disadon a gobeithio bod cael cyfle disadon nesa. Ond mae'n wastad o gadael, ond fel calfan, ti'n moyn ware, ti'n moyn rhoi cyfle nawr i roi dy llaw lan i Andy Farrell away, ti'n moyn fel rhywun fel Jac Morgan, colli mas yn y prawf gynta, oedd e'n siŵr fod bys moyn ware heddi i roi dangos bod e'n moyn rhoi effaith mewn i'r gêm nesa a nath eto beth mae Jac Morgan yn neud, ymdrech dda eto. Ie, ond mi ofyn i ti o Jac Morgan, achos dath e off o'r ca 50 munud fi'n credu mewn i'r gêm. Odi hwnna'n arwydd da ar gyfer y penwythnos, sa'n gwybod? Mae'n anodd darllen mewn iddo fe. Wel, gobeithio, oedd Van der Fleer dal ar y cae, oedd Pollock yn dal ar y cae, a falle ddim moyn cadw rhywun fel, dath Earl, yn lle Jac Morgan i wario lot fwy o rygbi wythnos hyn, so falle mae hwnna'n dangos, falle bydd cyfle i Jac Morgan, falle ar y fainc, achos mae'n gallu wario 6, 7 a 8, a mae hwnna'n helpu yn gêm cystadleuol. Pwy arall a sefyll mas i ti heno? Na, nod o'r gêm fel heno i sefyll mas, o'n i'n meddwl. Mae'n gael, achos a lot o boes newydd wedi dod mewn hefyd. Osborne wario dde dda, be wyt ti, Finn Smith nath e swydd dda, wario ddwyn, Farrell eitha dda hefyd. So, y peth yw, pob tro chi'n cael cyfle i wario i'r Llewod, ti'n moyn rhoi 100% mas na. Yna beth nath gyda boes heddi, ond chwarae teg i cenhedloedd Pasifika, roi nhw popeth a taflu nhw popeth ar y Llewod heddi. Beth i ti'n meddwl am y ffordd mae'r Llewod wedi bod yn chwarae yn ystod y daith yma hyd yn hyn? Achos mae bach o berniadaeth i bod fan hyn a fyna yn papurau newydd. Beth yw dy farn di? Wel, mae nhw wedi tyfu mewn i'r taith fi'n credu. Perfformiad eitha dda. Lot o cam cymeriad, a ti'n wastad gan achos pob wythnos ti'n neud newidiadau. So mae tîm newydd yn dod mas pob wythnos. So ti'n mynd i cael, byth yn mynd i gweithio 100% trwy amser, ond mae lot fwy i dod hefyd. Ti'n ysgol y calfan sydd dy'r Llewod, ond ti'n meddwl, mae lot mwy yna boys ar y cae gallu gwneud. So, lot i gweithio arno, ond mae nhw'n calfan gryf ofnadw, a ti'n ysgol i nhw mynd mlaen o'r i'r ail prawf, a dangos ni beth maen nhw'n gallu gwneud. Ti wedi mwynhau'r amser ti mas mae hyd yn hyn? Pryd des ti mas? Wel, fi wedi bod mas am wythnos. Ti'n dechrau colli llais? Ie, fi wedi colli llais fi nawr, ond fi'n dwlu bod mas yma. Fi wedi bod yma fel chwaraewr, fi wedi dwlu amser nawr, ond fel cyfnogwyr a gweithio, mae'n gret. So, ond gobeithio bod boys yn gallu gwneud y swydd wythnos nesaf, a byddai'n barod i mynd gatre. Ti'n barod i mynd gatre. Mae'r cefnogwyr wedi bod yn wych. Ti a fi'n siarad cyn bod ni'n dechrau'r Llewod yma. Pa mor wych mae'r cefnogwyr o Gymru wedi bod? Mae cyment o Gymru mas o boes, yn does e? Mae lot mas yma. Mae lot o pobl o dyffryn yma mas o sicr. So i'n gwybod boes yr ôl. Ond mae jyst yn dangos, mae Cymros, maen nhw'n gallu trefili, maen nhw'n mwynhau'r amser, a maen nhw'n prynu mewn i'r taith hefyd. Mae taith Llewod mwy pwysig fi'n credu, fi'n dwlu fe, fi wedi bod yn lwcus iawn i wneud e fel chwaraewr, a nawr fi'n wneud e fel cefnogwyr, a fi dwlu amser yma, a be wedys i, mae Cymros yn arbennig yn nhw. Alla i ofyn i ti de, gan o ti yma, dy hoff eiliad di o fod yn Llew? Os yna ofyn i ti am un eiliad sy'n aros yn y cof gyda ti, beth bydde fe? Mae'n anodd hwnna, dwi? Mae'n anodd, fi'n lwcus fi wedi bod ar 2.5 taith fel chwaraewr. 2.5? Fi'n cofio bod mas yn Manawatu, trwy'n y gêm, ennillodd ni'r gêm, eitha roedd yn wrth gwrs i sawl cais yn y gêm na, ond cwrddus i lan gyda pobl o Dyffryn Aman, so wedi dweld am blynydde. Fi'n credu mae hwnna'n... Na beth yw'r ysbryd y Llewod fi'n credu, jyst i dal land y pobl, so ti wedi weld am spel
Ond fi ddim yn lwcus, fi di byw e gyd a fi'n dal yn mwynhau e. O ran, fi'n gofyn y cwestiwn hyn i bob llew wedi siarad ar y daith yma hyd yn hyn fi'n credu. O ran y pobl, so mae'n anodd yn diwedd cael grŵp at ei gilydd, nid ni'n gallu chwarae ar y ca fel tîm, ond i ddod mlaen off y ca hefyd, chi'n casau i'ch gilydd yn ystod y pencampwriaeth 6 gwlad. So, i ti, oedd yna rhywun o'r teithiau i gyd, ti ddim yn disgwyl lico, a nes ti really lico nhw? Wel, unrhyw un o'r Lloegr fi'n credu. Fi di tyfu lan i ddim licio neb o'r Lloegr, ond o'n i'n lwcus i mynd mas y Llewod 2005. Jason Robertson ar o'r i fi, so o'n i'n gael alor amser fe. Ond chwaraew fel Lawrence Delalio, ti'n weld ar y cae, ti'n weld ar y teledu, a ti'n sgwyd, ti'n mynd iddo, so byth mynd i licio boi na, ond na, Lawrence Delalio go boi, fi'n dal yn ffrinds da dy fe, chwaraew fel Dawson. Ond yn lwcus, o'n i'n wastad eisiau lan am i chwaraewyr fel Brian o Drisgol, a nawr maen nhw'n ffrindiau dda i fi. Mae'n eitha ryfel achos ar y cae, na beth ti'n moyn, i meddwl boys na, a jyst ennill beth bynnag sy'n digwydd, ond bant ar cae, ni'n joio'r amser dy gilydd. A mae'r cefnogwyr i gyd i aros fynd, hello, what's your name? Johnny. Johnny. You enjoying? Yeah. Mae cyfnod o gefnogwyr, fe'n wych mas na. Ti'n moyn, na fe, cer i neud hwnna, ti'n moyn, go on, cer i neud e. A ni'n aros fan hyn, ni'n gobeithio cael sgwrs bach gyda Aled Walters yn y man. Mae fe yn yr ystafell newydd ar hyn o bryd i siarad gyda chwaraewyr. Ond cyn i wneud hynny, mae dyn ni cwestiwn bach nawr gan... Ti di wneud? Ti'n gorffen? A mae dyn ni cwestiwn gan un o'r cefnogwyr fan hyn yn y stadio. Wyt ti'n credu bod Jac Morgan wedi gwneud digon mwyn dechrau yn yr ail test? Wyt ti'n meddwl bod Jac Morgan wedi gwneud digon heddi ennill i le yn y garfan di Sadwrn? Wel, Dath off yn gynnar, do fe? Ie, o'n i'n meddwl cyn di Sadwrn, cyn di Sadwrn diwetha oedd e'n ei digon, ond mae cysylltiaeth yn yr engol yn galed, ond fi'n credu y faith dath e bant o'r cae yn gynnar yn weid lot. 50 munud? Eto stats e trwy'r to, so fi'n gobeithio, mae pawb yn Gymru gobeithio, ond gen i weld, achos chwarae teg i cyrru. Oedd e dan pwysau a oedd e wedi sefyll lan y disadon, ond licen i weld e ar y cae disadon. You alright there, Jamie? Sorry, I don't speak Welsh either. You must know one word, surely. Thank you, Will. Thank you. Diolch. There you go. Bydd y garfan mae'n rigl erbyn diwedd y daith, mae'n rigl. Ie, mae tri nhw nawr yn siarad Cymraeg yn Calfan. A'n arall sy'n siarad Cymraeg fan hyn, Aled Walters, dyna fewn. Aled Walters. Shmai Shane, ti'n iawn? Siarad o'n fwy na fi na, Aled Walters. Ti'n oes? Mae'r viewership yn mynd lawr yn y ffornol. Right, siwr oedd hwnna heddi, heno? Gwmwys fel yn disgwyl, o'n i'n gwybod diwrnod o, treinodd o, a fi'n credu o'n nhw lan am y gêm fyd, o'n nhw wastad yn fod yn gorfforol, so fi'n credu oedd e'n debyg iawn i beth o'n i'n disgwyl. Beth chi'n disgwyl o? Mae fe'n anodd os Shane a fi'n sôn ar pa mor anodd yw e falle i dîm y Llewod chwarae yn erbyn tîm fel un mewn wythnos prawf. Os eisiau rhoi chi'n eich mewn lle gwahanol yn feddyliol? Oedd fi'n credu, oedd e'n challenge, wel ti'n gwybod iawn. Oedd yr emosiwn o ennill nos Sadwrn, gêm hwyr, wedyn trefili Melbourne wedyn, a wedyn 3 gŵr o'r Alban yn dod i gwrdda ni yn y gwesti nos Sul, a wedyn diwrnod o paratoadau, a wedyn mewn i'r gêm, oedd i wastad mynd fod yn challenge. Beth oedd nos Sadwrn fel? Oedd e'n chill? Tawel iawn i fi, tawel iawn. Ti wastad yn dawel i sial, war y teg. Reit, gen i sôn am yr 80 munud yn ni newydd weld nawr. O ran pwy nath plesio, allwn ni ddechrau gyda Jac Morgan, allwn ni ddechrau wrth ofyn, oeddi gallu darllen rhywbeth mewn i fynd o'r off ar ôl 50 munud gyda'r gêm prawf di Sadwrn? Fi'n gobeithio ni, Pwy o hwyr, ond fi'n credu bod e'n gwneud jobyn arbennig hyn o, oedd e'n gorfforol, oedd e'n llawn bywyd, so fi'n credu bod wedi rhoi cyfle gorau wyna'n ty beth. Mae'r Llewod i gyn do mas fan hyn a rwyddo tu ôl i ni, fe'n wych yn diwe? Sa'n siŵr mae lot o nhw'n siarad Cymraeg i ni. Fi'n credu oedd pawb moyn bod yr S4C. Oedd pawb moyn bod yr Llewod. Rwy'n arall wedi plesio? Heno? Yn dylygedi? Fi'n credu oedd cwpl... James Ryan nath ei wared dad yn gwybod, wel, fi'n credu
Oedd bach yn tuff na gyda Garden Melen gath e. Pwy arall dwi'n ffili That's cofio. Graham yn chwaraew.Edig i weld mynd bant. Oedd e'n uffernol. Oedd e'n siomedig yn A fi'n eistedd. lygo das i fi. Mae'n fwy bwysig. Oedd e'n electric, oedd e'n fisi. Mae'r un dap a ti, ydw e? Ja, fi'n lygo. Na, oedd gweld i ddagre fe'n dod bant, a mae wedi cael siwg am anafiadau, oedd e'n uffernol, so treni iddo fe. Ie, mae'n dreni mawr yn diwedd. Reit, edrych ymlaen felly de, at ddydd Sadwrn. Beth ydych chi'n disgwyl o'r Wallabies di Sadwrn? Mae dyn nhw chwaraewyr yn dod mewn. Ydych chi'n disgwyl perfformiad gwahanol oddi wrthyn nhw? Wel, fi'n credu wedodd Joe Schmidt unan bod nhw'n... Hi Maro, how are you? Shmai Maro. Maro, do you speak Welsh? Yeah, do you know any Welsh, Maro? Say it again. What da? Reit da? Do you know what thank you is in Welsh? Thank you. Well, we got a bore da. We'll take it. We got a bore da. We got a bore da. Sorry, Alice, sorry, Charles. Yeah, beth ydych chi'n disgwyl o tîm Australia? Wel, fi'n credu wedodd Joe Schmidt straight ar ôl game bod nhw'n desperate nawr. So fi'n credu wylwn ni tîm sy'n mynd i fynd ar ôl popeth. Mae nhw'n mynd i ddod â Skelton mewn siwr o fod Valentini. So mae doi golffin dyn nhw. So mae'n mynd i fod yn brawf gwahanol, a maen nhw'n mynd i fod yn well, nag un nhw. Maen nhw wedi cael wythnos arall nawr o baratoadau. Maen nhw'n mynd i fod yn well, a fi'n credu byddwn nhw wedi gweld rhywbeth yn gêm ni, siwr o fod, allan nhw'n fynd amdani fyd. So, na, ni'n disgwyl prawf mowr na'r MCG. A chi'n licio Melbourne? Diwrnod bach off, dych chi fori os e? Diwrnod off fori. Wel, nath i bisio lawr glawydd. Diwrnod y Oedd i gwmwys fel bod yn gymryd i. Bisio lawr, oedd i'n o'r, y wyntog. Twll o le, ond na, mae Melbourne yn lyflu. A Melbourne yn lyflu. Yn ôl gatre. A mae siops bach neis na fyd. Felly na bydda i fori, yn edrych o'r siops. Betty's Burgers fyddai fori amser cynno. Welis i Betty's Burgers yn special. Brisbane. Pa maen nhw'n special? Mae'r bun yn soft, neis, mae'n lyflu, ydi. Wel, chi'n cael y comments i ni gyd ar Llewod. Sy'n eisiau chi watcho unrhyw beth arall, rili, os e? Beth oedd enw fe to? Betty's Burgers. A ti'n gweud hwnna'n gwbl ddifrifol fyd? Deluxe double, gyda thick chocolate shake. Ale, diolch yn fawr oedd o mas o siarad â ni eto. Allai ddod nôl nos adon to? Alli di? Wel, fi'n gobeithio. Peth fi'n creu mo'n Gymraeg i'n dechrau gwella nawr, fyd, nag yw? Gymraeg ti'n beautiful, mae fe'n naturiol. Wel, Gymraeg fi. Well na Gymraeg marw, ond gethon ni bore da. Rhaid, y dasg di nawr yn dynodau nesaf yma, rhaid? Dwi'n dysgu gair bach arall iddo fe. Na i wneud ni. Chwarli gwgan, ne? Chwarli gwgan. Ne, popty ping. Rossi coffi. Dwi'n roffi coffi. Diolch a, tro i fynd o'n arfa ti? Diolch fawr. Welwyrin, tara. Diolch. Ond fe. Mae gethon ni sy'n bach fanna am Jac Morgan, ti'n meddwl? Wel, ie. Oedd yn aled gobeithio. Ie, ti'n meddwl, rhaid ni bod yn ofalus, paid a disgwyl rhi mlaen, ond mae'n neud ddigon dda, mae wedi neud digon o gwaith mewn pob gêm wedi ware, mae'n ymarfer yn dda, mae'n ffaral yn licio fe, a mae'n hyder dy fe, a mae'n wastad rhoi 100% mewn i popeth, so mae cyfle dda dy fe. Pob tro mae'n rhoi y Cris y Llewod arno, mae'n ware dda. Os mae prawf yn dod lan, ti'n moyn rhywun fyna yn y tîm ti. A bydde fe ffantastig i'r cefnogwyr o Gymru mas fan hyn i weld Cymro yn y garfan. Wel, mae eisiau gymryd yn ni mas yma. Ie, gobeithio. Shane, diolch i ti yn dy gwmni di. Nais i bod yma. Ti'n cael tan yn Brisbane, fyd? Sy'n gwybod na. High blood pressure yw e, gyda Guinness fi wedi cael. Ti'n mynd i fynd fwy o Guinness nawr, sot o amser, ti'n gweithio'r amser nawr? Sy'n gwybod? O, mae'n oer shot o amser y ti'n Gynnar, mae'n gynnar. Gynnar. Reit, wel, di Sadwrn? Diolch, ie. Reit, boys, diolch am eich cwmni chi, a cofiwch eich chi wylio'r eich bwyntiau y daith i gyd ar S4C, a mi fyddwn ni nôl nos Sadwrn gyda Llewod arall.